Ассаламу алейкум, малхбой. Добрый день, уважаемые подписчики. Мы здесь на канале Даймохк Онлайн объявляем, что начинаем рубрику, посвящённую Великой Отечественной войне в данном случае. Будем рассказывать о ветеранах из нашей республики, о тех, которые погибли в Великой Отечественной войне, те, которые выжили, которые воевали. И этот проект, он делается с определённой целью для того, чтобы рассказать о героях, которые из нашей республики, в то время ещё Чечено-Ингушетии, воевали и героически себя показывали, и очень часто, к сожалению, погибали на фронтах Великой Отечественной войны. Делается это для того, чтобы люди знали об этом, во-первых. Во-вторых, вы знаете, что, к сожалению, находятся в интернет-пространстве, в том числе люди, которые пытаются как бы очернить чеченский народ, именно связанные с военными событиями тех времён Великой Отечественной войны. И мы этому также стараемся противодействовать. Поэтому тех, кто обладает информацией, присылайте, пожалуйста, на наш канал истории, присылайте какие-то газетные статьи, материалы. Можете просто ссылки присылать на какие-то материалы в интернете, что было бы интересно, чтобы мы зачитывали на сайте. Вот, вернее, на нашем канале. Вот такая вот информация. Добавлю несколько слов на чеченском языке. Малхбой, и вай дӀабахана болу и Великий Отечественный тӀом болчу хенахь хилла болу, цу хенахь оцу тӀамехь белла дӀабевллачарах а, цу хенахь оцу тӀамах чекхбевллачарах а вай шорта тӀемо бу, геройш бу, синца буьйцуш берг Великий Отечественный бен яц. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, кхин дукха шорта а вай болу нах дийца а дуьйцуш, царах гайта а гойтуш, тӀемахь хилларш а, учёныйш а, юристаш а, кхечарах а, иштта гайта а гойтуш, хӀума дийр ду-кх вай дийца а дуьйцуш царах, Дала мукъалахь. Тхайн ницкъ кхочург оха дийр ду, оха тхай, хӀинца тхайга ялучу кепара, иштта аудио ерг, видео ерг дӀа а язъеш, тхайга далучу кепара оха хӀума лелор ду. И тхоьгачул дукха дика и хӀума далуш а, вай дукха шорта нах а хир бу. Тхуначул дика и хӀума хууш, оцу информацин доступ йолуш а тхол дукха нах шорта хир бу. Оха тхайга далуш дерг, тхайга ницкъ кхочург лелор ду. И аша а, Дала мукъалахь, оцу хӀуманна тӀехь дакъа а лоцуш, шайгара а кхин накъосталла дахьара аша. Шаьш язъяй а, шаьш дийций а, тхоьга алий а, тхоьга хьаяийти а, иштта накъосталла дахьара аша. ТӀаккха цхьа хӀума а эр ду, иштта цу хенахь нах тӀом бина, тӀаккха цул тӀаьхьа тӀом бина ша цӀера ара а даьхна, иштта баркалла хилла вайна бохуш, иштта комментарийш язйо, хӀунда аьлча селхана аса цхьа видео йиллинера оцу чохь. Иштта нах шорта комментарийш язйо, иза долуш ду, иштта и баркалла аьлла, и вай къам цӀера ара а даьккхина. ТӀаккха и шадерг хилча а, вай и тӀам тӀехь лелларш а, тӀам тӀехь белларш а, вай бицбина дӀабаьхча, вай нийса дац цхьанний кепара. Цундела уьш вайнаш бу, уьш бийца безаш а бу, уьш дагахь латто безаш а бу уьш. Кхин цхьа хӀума ду, хӀо чохь просто так деш ца цхьа хӀума дац шуна. ХӀо чохь, хӀо интернет чохь а, и оцу хӀуманна тӀехула нохчий нийса арабаьхкира ала гӀерташ, я нохчий цӀе бехко гӀерташ, я нохчий, гӀалгӀай, кхин арадехка къаьмнаш а. ХӀо чохь дукха хӀума ду доьдуш, дукха тӀом ду дӀабоьдуш интернет чохь а. Оха цхьа гӀийла тхайга далуш долу хӀуманна тӀехь, цхьа гӀийла тхайга далуш дерг лелор ду оха. Оха нагахь санна нийса ца деш дерг а тхоьга хоуьйтура аша, оха дича дика хир дерг а шайгара ала а олуш, шайгара накъосталла деш хӀума а деш, тӀаккха тхайн ницкъ кхочург оха лелор ду шуна. Тхоьга цхьадолу хӀума далуш хуьлу шуна, цхьадолу хӀума дийцалуш хуьлу шуна, цхьадолу хӀума ца далуш, ца дийцалуш хуьлу шуна. Оха тхайн ницкъ кхочург до, оха тхан ницкъ ца кхочург аша деш тӀаккха. Дала аьтто бойла шун, Дала дакъа дойла.